Illormi unnuk manna sammisassagut arlaqarput, timersornermi ilaqutariit tusarsaasartut asimullu eqqaaginnartarneq. Kiisalu CD-mik saqqummersitserlaaq oqaloqatigineqareeruni appisimaarfigissalluta piareersimavoq. Sisamanngornermi Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartugut tassaapput assammik arsartartoq Akutaani Kreutzmann. Avatangiisinik paarsilluarnerunissaq pillugu suliniaqatigiiffimmeersoq Gitte Titussen aamma nipilersortartoq CD-mik qanittukkut saqqummersitsisoq Hans Jukku Noasen, tamassa. Qujan. Qujan. Akutaaneq siullermik ilaqutariit Kreutzmannikkut timersunngitsut takorloorsinnaavigit? Naluaraluunniit qanoq eqqarsaatigissanerlugit, tassami timersunngikkaluarutta ilaqutariiulluta susimassagaluarnersugut, massakkoqqissaaq naluara qanoq eqqarsaatigissanerlugu. Inuunissinni ila, ila. Inuunissinni ila, tassami taassumaana inuttut tassami aalajangernikuugaatigut imatut inissisimavugut timersornikkut ingerlassasugut. Gitte, suliniaqatigiiffissi Plastic is not so fantastic siorna aallartittoq. Maannamut qanoq ingerlavisi? Tassa ingerlalluartorujussuuvugut, angusaqartorujussuunikuuvugut, ukioq taanna sinnerlugu ingerlaneranni sulilu assut suliniuteqarluta. Assigiinngitsunik tassa paasissutissanik katersuisorujussuusarpugut siammarterniarlugu innuttaasunut, tassa paasissutissiineq siunertarigatsigu taavalu aamma suleqatissarsiortuaannarluta. Sutigut siammarterivisi? Tassa Facebookikkut siammarterisarpugut, taava aamma tassa paasissutissat katerseriarlugit taakkua periarutsigit tassa aamma Facebookikkut taama siammartertarpagut. Hans Jukku, CD aappaluttoq qanittumi saqqummerpoq. Saqqummersitsineq pilluarit. Qujan. CD-p saqqummernerata kingorna tusarnaartartunik qanormita apuussuiffigineqarpit? Tassa maannamut qujanartumik inuit nuannarinerarlugu oqartarput, neriuppunga sallussanngitsunik imaattoq nalligalunga. Naamik kisianni qujanartumik ilassilluarneqarpasippoq, tusarnaarsimasut arlallit saaffigivaannga nuannernerarlugu assullu nersualaarlunga assut tamanna tuppallernarpoq. Qatanngutigiit Rygaardikkut, Kreutzmannikkut, Larsenikkullu eqamusigit? Tassa timersortartunik aallakaatitsisoqartillugu kinguliat ilaat akulikitsumik taaneqartartut ilisarisarpagut. Tassunga tunuliaqutaavoq ukiup ingerlanerani ilaqutariit ilaat illoqarfimminni timersornermi sunniuteqartarmata. Eqqaamavugummi qatanngutigiit Ivarsenikkut 1980-ikkunni Ilulissani sunniutilittut inissisimasut. Qatanngutigiit Zeebikkut suli Qeqertarsuarmi sunniuteqarluartut aamma Qasigiannguarmiut Hansenikkut. Aamma ilaqutariit Kreutzmannikkut eqqaamalluarpagut timersuutini arlalinni 1980-90-ikkunni Maniitsumi sunniuteqartut. Sunaaffami suli siusissukkut ilaqutariit timersornermi akuunerat aallartissimasoq. Kangaamiormiup 55-inik ukiullip Karl Kreutzmannip meeraallutilli qatanngutini arfineq-marluk timersoqatigisalersimavai. Ulloq mannalu tikillugu ilaatigut angajuni Anton Kreutzmann timersoqatigisarlugu. Amerlanertigut isikkami arsarneq allupparput. Taavalu volleyballi. Taakku amerlanerulluta sammisarpagut, taavalu håndboldi eqqaassagukku marluunerulluta antuullu taanna ingerlannikuuarput, ingerlaqatigilluta. Qatanngutigiittut iligiinneq ikioqatigiilluarnermik nassataqartartoq aamma angusaqarfiulluartarsimavoq. Angusagut eqqaassagutsigit qatanngutigiilluta siullermik allutarput isikkami arsarneq. Seks er det bare Kreutzmann. Der er otte Anton Kreutzmann, ni Karl Kreutzmann. Der er 10 Pissartaasarsimavugut ukioq 1989 taavalu aamma 1992. Sisamaalluta 1989-imi, 1992-imi marluulluta isikkamik arsarnermut. Qatanngutsinnik timersoqateqartarnera tulluusimaarutigisartorujussuuara qamuuna iluk aamma qularnanngitsumik aamma illuatungaani aamma qatanngutikkut taamaattarsimapput. Tassa una aallaaviusoq aamma ataatatta timersorneq pingaartumik isikkamik arsarneq atugaarnikuummata. Amerlanerit ilisarissajunnersivaat qatanngutigiinnerup iluani kamaatilaartarneq imaluunniit unammisumik kakkanniuttarnerit. Timersornermi tamanna qatanngutigiit Kreutzmannikkunnut atuunnerluni. Naa, taanna kakkanniunneq atortorinngilarput, taamaallaat ikioqatigiinneq atornerujussuusarparput. Tassuunakkut immitsinnut ilisimaarineq aamma takuneqartartoq aamma nalunngilara. Årets teknikeritut toqqaannaqarsimavoq Søren Kreutzmann. Taamatullu Karl Kreutzmannip timersornermik kingornussisimanini aamma nammineq kinguaaminut pingaartillugu ingerlateqqissimavaa. Meeqqatta malippaatigut isikkamik arsarnikkut, assammik arsarnikkut, volleyballikkullu taakkua malinnaaffigaatigut, ilaatigut ukioq kingulleq nukarlaliannguaq pissartaaqa aamma isikkamik arsarnermik nuannaartorujussuuvoq. Akutaaneq akkaat Karl Kreutzmann oqaluttuarpoq siusissukkut timersortalersimallutik. Ilisimavatsigit illit angajullu Angutimmarik aamma timersornermut tusarsaasartusi ukiuni makkunani. Ilissi qanoq siusitigisukkut timersortalerpisi? Uagut eqqaamanerpaasara massakkut soorlu assiuteqarpugut paarngorlunga arsamik pinnguartunga hallimi. Ila tassa taamatut immaqa siusitigisukkulli arsamik tassami imatut tunineqanngilagut taamaaliussaat. Kisianni soqutigisarput malillugu tamakku isiginikuugatsigit aamma pissusissamisoortutut isigigatsigit. Taamaammat taanna asseq eqqaamajuaannarpara paarngullunga suli arsartalersimanera arsaq pinnguaralugu. Taamaammat taamanikkulli aallartippugut suliluunnikkallarunnaarnata. Aamma ataatarsi ila timersortarfimmi Maniitsumi pisortaanikuugami aamma taakaniingaatsiartarsimassaasi. Taanna immaqa aamma pingaarutilerujussuartut oqaatigisinnaavara. Soorlu inuit oqarfigisarpagatik aamma eqqortutut oqarsinnaavunga halli angerlarsimaffitta aapparigaa. Ukiorparpassuit, tiimerpassuit takananiittarluta taavalu nerilernerit arlaatigut sulernerit sianerfigiteqqaarluta aatsaat angerlartarluta, angerlarusunngikkaluarluta. Kisianni massakkut oqarnittut ataata suli pisortaavoq. Taavalu aamma suleqatigiilluta tamakku hallimiittarnerit assigiinngitsut massakkut inersimasunngulerlugit suliarilernikuuagut. Qaffasissumimmi anguniagaqarusuummerneq qanga pigilerpisiuk? Immaqa efterskolemukareerninni immaqa aatsaat taanna pilersimassaaq 2006-ikkunni 16-inni 17-inni ukioqarlunga immaqa taanna soqutigilernerusimassavara lernikuugunarpara unammisartuunissara aamma landsholdini sungiusaqataasaleriarama nunanut allanut. Taava taanna immaqa aatsaat kingusissanerulaartukkut takkunnikuuvoq unammisartunngorusuttunga. Aana fjernsynikkut aamma hallini isiginnaartaleriaratsigit taakku unammisartut liganiittut, første divisioniittut taakkua, taakku aamma angorusulerlugit aatsaat taanna saqqummiunikuugunarpoq efterskolip kingorna. Taamatut Danmarkimi unammisartunngorlusi ikaarsaarialernissinni angajoqqaassinniit ikorfartorneqarnersi qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Imaappoq. Efterskolereerninninngaanniit angajoqqaakka ukiut marluk Danmarkimut nuunnikuupput tapersersuiartorlutik tassami. Aamma takorusukkamikku qanoq ingerlanersugut atuarnerup taavalu timersornerup tungaatigut. Taamaammat ukiut marluk atorlugit Danmarkimiinnikuupput. Taamaammat tassuuna takutiinnarpaa aamma sugaluaruttaluunniit qanorluunniit angusaqarniaraluarutta ikorfartorlutalu tassami ikiortuassagamisigut. Tapersersortuaannarlutalu sunaluunniit aqqut taava atornialeraangatsigu. Taamaammat pingaartorujorujussuuvoq uannut taamatut tapersersorsimaneqarnera angajoqqaanninngaanniit. Inuusaasitsinnik qanoq allannguitigisariaqarnikuuisi taamatut qaffasissumik anguniagaqarluni Danmarkimi unammisartuunerup tikinniarnerani? Immaqa allannguerujussuarpallaanngilagut pissutigalugu nerisatta tungaatigut peqqinnartunik inuussuteqarpugut, kalaalimernit taakkua atortorujussuullutigit, aammalu timersortorujussuulluta saniatigut. Immaqa imaanneruinnarpoq timikkut nukkassarneq taanna annerusumik atornissaa uannut ikkunnikuugunarpoq. Kisianni nerisatigut inoriaasitigut allannguerujorujussuarnikuunngilagut. Taanna uagutsinni inissisimareerunarami timersortartuuniaraanni angajoqqaagut soorlu malillugit aamma ajunngitsumik inuusariaqarluta. Taamaappoq. Tassa oqartoqartarpoq timersorneq pitsaaliuinermi pingaarutilittut inissisimasoq. Atukkat imaannaanngitsut aqqusaarsimagaanni ikorfartoqatigiinnissaq pingaaruteqartarpoq. Taamatut misigisimasut Qaqortumiittut pulaarpagut. Politiskolernermini aamma NÛK-mi arsartartuugami taamani. Qatanngutigiit rødgårdikkut timersornermik nuannarisallit assinik timersortarnerminnik assilisanik isiginnaarput. Qatanngutigiullunili timersortarneq qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartukuluuvoq. Meeraallali tassa uanga silatserpunga qatanngutikka imaat timersortukuluusut. Taava tassami assigerusullugit pingaartumik Orallu uanga maliinnavikkatta. Qatanngutigiit Rødgårdikkut angutit sisamaapput nukarlersaat Per Rødgaard, naalungiarsuusoq tassa 1968-imi angutaat ajunaarnikkut toqujaarpoq. Uanga ataataarutigaartukuluugatta, ataatarput uanga suli naalungiarsuullunga toquvoq. Taava anaanarput allamik naapitseqqinnikuunnginnami, taava uanga silatserpunga qatanngutinninngaanniit naalakkersorneqalaarlunga aqunneqarlunga taamatut, taava prøvertarpoq taanna ataataaqatut inissisimanikuuvoq. Aqunnikuugaatigut tassani soorlu. Immaqa taamaateqarsimanngitsuupput immaqa allamik nalunaarsanngisimasinnaanngorpugut. Kisianni timersornermik sammisukuluunikuuvoq peroriartornerput. Tassa ilumoorpoq taanna ataataarutigaarnerput uaniinnerivoq, tassa uagut qatanngutigiilluta uku nukarliit pingasuulluta Ammassalimmi. Prøver 1961-imi inuusoq 1968-imi ataataarunnermi kingorna qatanngutini maligassiortarsimavai. Nukappiaraannagu sisamat angigillersaqarpugut taanna Johnny 58-imi inigivoq. Maani Qaqortumi inunngornikuuvoq. Timersortarfimmiittorujussuanngoratta uagut. Timersortarfimmi ullut tamaavisa timersortarfimmiittarpugut, arsarneq, håndbolderneq, sukujuit assigiinngitsut timersuut aallutaratik. Taava ukiut ingerlanerini aamma uku nukkakka aamma tassa taamatut inissikkiartuaarput, aamma timersortarfimmi tassa akuuneq peqataaffigiartuinnarpaa. Una paaminik annginniittugut. Karl Rødgaardip nukkani Orla peeriararlu pillugit quianartumik eqqaamasaqarpoq. Tammaagaangatsigit nalunaaq ajorparput sumiinnersoq, timersortarfimmi aasarparput, angerlarsimanngittut ilaanni isimmittarlugit angerlartittarpakka. Taanna puiorneqarsinnaanngilaq. Naggataatigut Perimut apeqqutigaara timersortarnermini suna puiunaatsorsiffigisimaneraa. Uanga eqqaamasani immaqa nuannarnerpaa inuusuttuullunga suli 18-iliisissaalluta tassa naggataarluta imaattoq Qasigiannguani GM-eriaratta mesterinngoqqaarpiarpiarnerput tassa 85-imi, tassa taanna immaqa nuannarnerpaatut qamuuna inissisimavoq. Akutaaneq Rødgaardikkut oqaluttuaq tusareerparput. Ilissi meeraallusi sumiiffeerunneqarsimassagusi, sumumita ujaraanni nassariminernerusimassagaluarpisi? Taava oqarneratut tassa assigeqqissaarpagut soorlu. Tassami sianerfigitittarpugut haalimut, haalimut telefonianut angerlaqqusaassasugut. Kisianni toqqaannarluta sianertoqarneq ajorpoq, kisianni sulisut arlaata oqarfigisarpaatigut akutaaneq angutimmi aamma angerlarissutigu. Tassa taamatut naluneq ajorpaa takananiittugut. Aamma oqarfigisarpugut haaliliarpugut taava timerparparpassuit haaliminngaanniit angerlarneq ajorpugut. Tassa illillu angutimmarillu angajut taavalu Aleqarsi Eufemia pingasuullusi timersungaatsiarpusi. Taamatut qatanngutigiittut kaammattoqatigiinneq ilissi qanoq atortigivisiuk? Pingaarnerpaarpaat uanga atoqqaarsinnaavara taanna. Angutimmarillu immaqa uagut annerusumik ingerlaqatigiinnaavinnikuugatta, taava taannalu Uanni soorunami perunganerulaarluni timitigut aamma taanna. Taava uanga malittorujussuunikuuara. Taavalu aamma soorlu immitsinnut unammilaartaraluarpugut kisianni una pingaarnerugunarpoq ila pitsaanerup tassami pitsanngortikkusulluta marluulluta immitsinnut unammilaartuartarpugut. Aamma suli massakkumut atuuppoq pissutigalugu uninngaannarniannginnatta immitsinnut oqaannarani pressilaarluta ila uanga imaalisinnaavunga, illit imaalisinnaavunga ila. Taava immitsinnut suli kaammattorlutalu pitsaanerujartulersinnaagatta. Aamma Aleqaaq oqaluttuaannaavissinnaavarput, sianerfigiuaannaavissinnaavarput arlaannik amigaateqarutta. Taava soorunami aamma taava oqaluuserissavarput suut sunaana ajornartorsiutigiit immaqaluunniit arlaatigut ikiortissaqarpigit. Taava taakkua uanni pingaarnerpaarpara qatanngutigilluni taamatut ingerlanikuunerput. Qanittuararsuulluta kaammattoqatigiilluta. Tassa qanittumi Qeqqata Kommuniani peqqissutsimut Angajullu Angutimmarik ambassadørinngorpusi. Aatsaat tusarparput qatanngutigiit rødkårikkut oqaluttuassartaat. Timersorneq pitsaaliuinermut taakkununnga pingaaruteqarsimaqaaq. Ilissi suliassassinni tamanna qanoq aamma attuumassuteqartigissava? Attuumassuteqartorujussuusoq aamma pingaartittorujussuuarput Angutimmarillu nalunnginnatsigu. Uagut meeraanitsinninngaanniit kikkulluunniit tikilluaqqunikuugatsigu holdimut iseqqullugit. Taamaammat uani suliassatsinnut imaappoq sumiugaluarulluunniit tikilluaqqusaassasutit holdimi. Taamaammat taanna aamma pinaveersaartitsisorujussuusarami kikkuugaluarunilluunniit ila ataatsimoortitsillunilu taanna pisarami. Uagut timitalerlugu misigereernikuugatsigu qanoq pinaveersaartitsinermut annertutigisoq. Taava taanna ingerlateqqikkusukkipput. Tassami massakkoqqissaaq allanngortissinnaanngilarput kisianni ukiut taakku tulleriit arlaatigut iliuuseqarsinnaanerlugit takussavarput. Kisianni taanna tunngaviussaaq ataatsimoortitsineq aamma pinaveersaartitsinermut ilaammut. Qatanngutigiit timersornermut sunniuteqartarnerat eqqartorparput. Hans Jukku, aamma ilissi nuasinnikkormiut qatanngutigiit ilaqutariit nipilersorneq ilussinni piungaatsiarmat taamatut ukua timersorneq eqqartorpaat kisianni nipilersornermut saatikkutsigu arlaannik ilisarsiffigivigit ukua oqaluttuaat? Ila, tassa isumaqarpunga qatanngutigiit soorlu amerlanngikkunik aamma arlaliugaangama arlaannik imminnut sunnertartut. Soorlu uagutsinni nipilersorneq ilaqutariinnitsinni initorujussuuvoq. Taamaattumik aamma immaqa nukarliullungalu qummut isiginikuusakka angajukka, taakkua assut immersornikuugaannga mikininniillu. Eqqaamasaqarama, ilaatigut oqartarpunga qatanngutimik eqqaamanngisaat, eqqaamasaqqajaarnikorsuugama. Immaqa ataaseq marluk missaanni ukioqalerlunga qatanngutimik ilaatigut eqqaamanngisaat eqqaamasarlugit. Taamaammat eqqaamavara ima angajullersatta guitaria ingiffigalugu aserortoorlugu nangersuaqarlunga. Assut nuannarineqarunanngilanga taamanikkut. Immaqa tamakku aamma tamarmik, massakkut politikerit oqartartut nipilersoqataapput. Suu. Sammisamut allamut saatsigata Danmarkimi biilertut ingerlaarluni ilaata sammisamut eqqartukkatsinnut oqaatigiumassaaq atagu ilanngutilaariartigit. Taava. Jakob Larsenimut takanna iserteqqinneqarpoq. Minutsini marlunni anisitaasoqarnera atorluartariaqarmat. Rasmus Larsenilu. Assammik arsarnermi nunarput sinnerlugu unammisartut aallarteqqaarmatali qatanngutigiinnik ataatsikkut toqqagaasoqartarpoq. Siullermik Jakob aamma Rasmus Larsen, Akutaaneq aamma Angutimmarik Kreutzmann, kiisalu Miki aamma Nuka Heilmann. Qatanngutigiit taakku unammisartooqatigisaat tassaavoq. Aajuna aamma siunissamut neriunaatilissuaq. Minik Dahl Høegh. Minik Dahl Høegh. Atorluartariaqarmat. Qatanngutigiit Larsenikkut sunniuteqarsimanerat puigorsimanngivippaa. Jaaku Rasmusilu holdeqatigeqqaarpiarpakka, landsholdini iseqqaarpiarama inuusukannerallarmata. Taakkulu aamma pissisaasa alutornarnikuugama Rasmus immikkuullarissamik pissiseqarluni, Jaakulu aamma immikkuullarissamik pissiseqarluni. Kisianni assut nunatsinnut tunnisimallutik. Taava taanna tunnisimanera landsholdinut uanilu aamma immaqa landsholditta nunatsinnut qanoruna sassarnerat qanoq pingaaruteqartiginera uagutsinnut ingerlateqqinnikuuaa, taanna assut maluginiaqqaarnikuuara. Larsenikkut, Kreutzmannikkut aamma Heilmannikkut nunanut allanut unammisartooqatigiittarput, tassanilu piumasaqaatit sakkortusinnaasarput. Aammali iserteriakkat imaluunniit asseriakkat iluatsinngitsoorsinnaasarput. Taamatut pisoqartillugu qatanngutigiit imminnut sukangasuumik oqarfigisarnerlutik. Taama sakkortutigisumik ajunngilaa. Holdeqatigiinni sukannersumik oqarfigisinnaasarpugut immitsinnut. Kisianni taakku maluginiartarpaat qatanngutigiit iluanni sukannersumik imminnut oqarfigiminaaterpasilaartartut. Taava immaqa takutigajunnerusarpaat qatanngutiminnut oqaaseqanngikkaluarlutik kisianni sukataarneq. Nassuiariminaatilaarpoq kisianni assut malunnartarpoq qatanngutigiit imminnut sukannersumik piumasaqarfigivallaarneq ajortut. Taamaasilluni immaqa uagut aqqutigalugit sukannersumik piumassuseqapajaartarpugut. Taava qanoq taassavara, iluatsikkaangatali qatanngutigiit aamma soorunami soorlu imminut iluatsitsisutut aamma taaneqarsinnaapajaassagaluartut. Minik Dahl Høegh aamma Akutaana Kreutzmann Danmarkimi unammisartooqatigiinnerminni imminnut qanimut malittariipput. Minillu ikinngumminut inuulluaqqussummik apuussiumavoq. Akutaana, Aku, Aku. Akutaana oqaasissaqarfigeqaara. Akutaana nukappiaraatiginikuugatsigu uagutsinnut uagutsinnut najugaqarallaratta siullermik aallartisaleqqaarmat. Taava assut qanimut malinnaaviginikuuara ineriartornissaata tungaanut. Akutaana naatsumik oqarfigissagikkit qatanngutitut asavakkit. Aamma tulluusimaartarpunga arsarnerit isiginnaaraangakku takusinnaagakku immaqa arsariaasat immaqa nunatsinni kusanarnerpaavoq. Forsvarersinnaallutik tekniskimik arsarneq. Suna tamarmi pigigakkit assut arsartut isiginnaarlutik alutorsartarpunga. Aamma tulluusimaarissutigeqaara arsaqatiginikuugakkit klubbimilu landsholdinilu. Asavakkit. Akutaaneq, tassa Miniup kissalaartumik oqaaseqarfigivaatit, qanormi sinnarpa? Taama nuannertuaannartorujussuuvoq. Makku kisianni soorlu qanigisaninngaanniit taamatut oqarfiginilluunniit nuannersorujussuuvoq. Aamma tassami attortinnarnerujussuuvoq. Taamaammat kisianni nuannaarutigiuaannarpara kinaagaluarpalluunniit taamatut oqarfigitilaarnissaq kisianni oqarnittut. Taama qanigisaminngaanniit taamatut oqarfigineqarluni tassami. Tassami nuannernerusutut uannut tuttarpoq. Aamma puigornavianngilakka taakku oqaaserineqarsimasut immaqaluunniit uannut iliuuserineqarsimasut. Taamaammat nuannersorujussuaq aamma tulluusimaarnaqaaq taamatut. Una soorlu assi takutipparput. Aamma. Nuannersorujussuaq. Miniup tassa oqarneratut ila aamma taakkua Julialu Minillu ilagiuartarakkit ernerallu aamma taamatut qanittuararsuullugit. Taava aamma immaqa taakkua ineriartorninni pissuserisimasaat immaqaluunniit qanoq iliuuserisimasaat aamma taakkua malissimagunarpakka. Taamaammat qujassutissalerusussuunga aamma Minimmut. Aamma Juliamut soorunami taama perorsaalluaqataasimammata allaat soorlu Japanimukalerama aallartussanngorama ila qunut tassami qunusaarinatik imaallu qaa misilinniaruk angerlartuaannarsinnaavutit. Ajortumeerpat kanngusaarnavianngilatigut kisianni tapersersussagatsigit. Taamaammat qujassutissalerusussuunga taamatut tapersersortuarmannga sugaluarumaluunniit tassa tapersersortuarmannga. Sammisamut tullermut saariarutta Hansiuk siullermik asimik eqqakkat eqqartorneqartillugit. Illit aamma angalasartunut ilaagavit asimi. Eqqakkat illit sumi asimi eqqakkat suut illit takukulanerusarpigit? Tassa amerlanerpaat plastikki aallaaveqarput, allunaasat qassutikut taavalu uulia puukui aamma nerinermut atortukujuit taavalu sodavand puui taakkua. Taavalu aalisarnermut atortut immaqa puttaqussuit allallu taakkua naammattoornerusarpakka. Qanoq eqqarsartarpa tamakkuninnga takugaagit? Tassa qanoq oqassuunga, pisutitsiniarsinnaanngilagut kisianni ila soorlu pitsaanerusinnaagaluartugut nunarsuarput paariniarutsigu iluamik igiffissaanut igittarlugit, angerlaallugit, eqqaamik igillugit, maanngaanniit qimannagit, imaluunniit katakkaanni uterlugit, Tamakkua aqqutissaapput. Namminermi inuuffigaarput taanna aamma kingulissagut tunisariaqarpugut eqqiluitsumik pinngortitamik. Taamaammat mianerisassaraarput. Akutaaneq illit nunani allani målit isaatitsiffigisinnarlugit, isaatitsiffik nutaaq tassa nunatta pinngortitarsua maanna angalaffigalugu aallartippat. Tassa aamma ilaqutariit ilissi asimiingaatsiartuugusi. Eqqakkat illit suut takukulanerusarpigit? Soorlu taakku assigeqqissaarunarpaat Hans Jukkup eqqaasai ilaa. Atorunnaarunikkit taava soorlu tamaanga arlaannik ittujaaginnarlugit. Taamatut taakku kisianni plastikkit uulia puukorsui. Imaanit saneqqukkaangatigut allat katattuugaat immaqa igitaat allaat tigusariaqartarpagut. Uffa ajornanngitsuararsuusoq uannut uanga oqassaguma ajornanngitsuarannguuvoq taanna plastikki immaqaluunniit eqqagassat tiguarlugit eqqaavimmagillu. Uagut taamatut isigisagut ikkamik. Ila eqqagassat tamaangaanniit iginneqarneq pissutigalugu eqqilugatsigusariaqarmat avatangiiserput. Kiiti illimmi eqqakkat suut takukulanerusarpigit asimi? Tassa taakkua aamma eqqaasaat aamma patronihylsterikui, assigiinngitsorpassuit suutaannit, uuliatunkit, qassutit. Tassa sumi tamaani ersipput, malunnartaqaat. Tassa nuanniipput takullugu. Taamatut uagut tassa perorsagaanikuugatta aamma assimukartartorujussuusarnikuugatta nassatagut tamarmik angerlamut aamma nassartassavagut. Paarilluartassagatsigit, nunarput. Taamaattunik illit takugaagit misigissuseq suna takkuttarpa? Siullermik tassa kamanngujoortalernikuugaluarpunga. Kisianni taava massakkut taava kamannanga arlaatigut iliuuseqartariaqarpunga. Taamaammat tassa aamma tassa pilersaqataavunga Plastic Not So Fantasticimik siammarterniarlugu tassa qanoq ajornartorsiut angitiginersoq tamatta suleqatigiilluta allannguisinnaagatta, annertunerusumik allannguisinnaagatta. Qanormi inuit eqqarsartaasiannik allanngortitseriarsinnaaneq taanna eqqartorneqartarmat taanna qanoq suliassaatigiva? Assut suliassarujussuuvoq. Misissuineq uanga isumaqarpunga tassa pingaarnerpaajussasoq paasissutissat eqqortut pisariaqassagatsigit. Arlallit takunikuuakka, oqallisigigaat Facebookimi imaluunniit allami. Nunaninngaanniit una allani takkussuuttut, tassa sinerissatsinnut takkussuuttut. Kisianni taava misissuinerit takutikkamikkit, maani Nuup eqqaani, Sisimiut eqqaanilu aamma misissuineqarnikuugami WWF-imik. Taakkua paasigamikku 80 procent nunatsinninngaannajuorput. Tassa uagut nunat amerlanertaat pisuussutigigipput. Taamaammat tassa uagut iliuuseqartariaqartugut allannguuteqarlutalu. Hans Jukku, qanoq iliorsinnaavugut sunniiniassalluta ilorraap tungaanut saatitsiniaanermut? Tassa perorsagaanermiittorujussuuvoq aamma taanna. Angajoqqaat qanoq iliornerisa kinguaajusa kingornuttarpaat. Aamma atuarfik, meeqqeriviit taavalu immaqa paasititsiniaanerit taallatigut aamma soorunami uanga taanna saqqummersitaamik akuusorujussuuvoq aamma tamakkua nipilersoqataasinnaalluarput tamakkuninnga sunniiniaraanni. Yes. Tassa nunatsinni asimiinneq inuunitsinnut ilaalluinnartut ilagaat imaasiallaannarlu katassinnaanngisarput. Pinngortitamilli atuineq mingutsitsinaveersaarneq pikkoriffiginerusinnaagipput oqartoqarpoq. Asimi eqqakkat isiginnaaginnarnagit ilaqutariit Panamaannikkut Sisimiuni arlaannik iliuuseqarput. Makku aamma sajuminerit immikkussapput. Tunkikut, uulia puukui, taavalu flaskikorpassuit. Suutavaanillu flaskikorpassuit aamma immikkoortippagut. Makkua flamingokut. Puussiakut, qalissuakut. Piniutikut, allunaasat, qalut, qalukorsuit, qassutikut, maaniinnarmik amerlup iluaniittut. Sanasoq namminersortoq takornarianillu angallassisartoq Jan Banemann, pania Nivi, Nivillu angaava Samuel, aggustip aallartilaarneraniit ulluni qulini Amerlumi igitassani maaniinnarmiissimasunik katersuereerlutik immikkoortitikkatik suunersut takutippaat. Vi startede sidste år med at få støtte fra Miljøfonden, men det var kommunen. Siorna aallartippugut avatangiisinut aningaasaateqarfimmit kommuni taperneqarmat. Snuusikul. Kommunimiillu aperineqarpunga angalallunga ikiuussinnaanersunga. Amerlullu immaqa 75 procentia siorna katersiffigaarput, poorsuit big bagit 40 missaanniittut ulikkaarlugit katersilluta. 40 big bags helt fulde af skrald. Igitakunik aasaq manna katersueqqikkamik poorsuit 25 angullugit ulikkaarpaat. Vi nåede ikke færdig med Siorna amerlumi sulinerput naammassinnginnatsigu eqqagassaqarnermik tamaasa angumerinnginnatsigit. Så meget skrald. Ullormut sulereeraangatta soraaraangatta iluaallannartarpoq. Ajunngitsuliorsimasutut misiginartarluni. Angalaartartuulluni takullugit ajorami. Ingapoq turistinik angallassiniartoq tamakku qanoq oqassanerput. Pinngortitarput nuannersut isigitikkusunnarnermik. Plastikkit imaaniilersimasut aalisakkanit imarmiuniillu allanit nerisoorneqartarmata maangaannaq iginnaveersaartariaqartut Janni oqarpoq. Og så spreder det sig i Uumasut nerisaasigut siammartertarput, naatsinnullu pissapput mikroplastinngorsimasaramik, naggataatigullu uagut nerisussaavagut. Så vi kommer til at spise det til sidst. Plastikki arrorsinnaanngitsuugami. Millisarami mikroplastikkinngorluni mikisuaraarsuit takusinnaanngisagut. Taava saarullikujunnik pillutik puisinut. Taamatut ingerlaqqeqattaarluni naggataatigut soorlu saarullittorutta imaluunniit puisitorutta uagutsinnut aamma tuttussaallutik. Janni maanna 57-inik ukioqartoq qulingiluanik ukioqarluni Sisimiuniilerpoq. Sulilu 15-iliinani nammineq umiatsiaaqqaminik pinngortitami angalaartalersimalluni. Jeg elsker naturen heroppe. Pinngortitaq nuannareqaara. Angalaarfigalugu uannut isumalerujussuuvoq. Ser den der fantastiske grønlandske natur. Nunatta pinngortitarsuata kusanartup tupinnaannartullu kusanartuujuaannarnissaa, taamaammat ilaanni qamuuna annernartarpoq sissaniluunniit taamak igitakoqartigisarmat. Så nogle gange så gør det ondt, når man ser, der ligger så meget skrald på strandene, så. Igitassartai utertittaraluarunik iluassagaluarpoq. Innimiiginnakkallu soorlu makku tunutsinniittut maanga pissittaraluarunik nuannertorujussuussagaluarpoq. Inuiaqatigiit oqarfigilaarlugit igitassatik puulaartassagaa angerlamullu nassarlugit nunamut qimannagit imarmullu eqqaanata. Imaassinnut aamma aappaagu sulissaanga ajunngikkutta. Tassa Giiti, Sisimiut avannaani eqqakkanik katersisimasut oqaluttuat takuarput. Una ajornartorsiut ilanngutassiami sammineqartoq nuna tamakkerlugu qanoq annertutigiva? Uanga taamaallaat tassa peqataanikuuvunga maani Nuup eqqaani misissuinerit, Sisimiuni eqqaanilu aamma misissuinerit malinnaaffiginikuullugit. Kisianni tuluit aamma fjernsynikkut aallakaatitsinnikuupput Siorapalummi. Aamma tassani malunnartorujussuugami eqqakkat sumi tamaaniittut. Illoqarfiit amerlasuut tassa eqqaavissuaqarami ammaannartut. Taava anorlileraangat tamakku eqqakkat katersoreernikuugaluartut tiguteqqinnartarput immamut asimut sumut tamaanga. Tassa ajornartorsiutaasorujussuuvoq. Uagut nammineq iliuuserisinnaasagut suusinnaappat? Tassa oqarnertut siullermik tassa nassatat tamaavimmik asimut nassatat utimut aamma nassaqqittarlugit eqqortumillu taava igittarlugit, amerlasuut takussaasarami aamma eqqaassuit eqqaanut iliinnartarlugit taava anori tulukkut takkussuutilertarput aamma siammarteqqiinnartarput. Taava uani eqqaaneratulli milligaluttuinnarlutik eqqakkat soorlu mikroplastinngortarput takusinnaanngisagut. Tassa suliniaqatigiiffik Plastic's Not So Fantastic siorna aallartipparsi. Taava tassa plastikkimik ajornartorsiut taanna millisarniarlugu. Illimmi plastikkimik atuinaveersaarnissaq eqqarsaatigalugu nammineq qanoq illit iliuuseqartarpit? Tassa ullut tamaasa eqqarsaatigisarpara, taava suut pisiarissanerlugit, taava suna atorusunnerlugu. Kisianni ullutsinni tassa suna tamangajaajussaaq plastikkeqarami. Taava taamaammat tassa suliniutit assigiinngitsut tassa malinnaaffigisarpakka, qanoq allannguisinnaanerluta. INI A/S-imi sulisoq, Plastic Not So Fantasticimi ilaasoq, gruppimut allassimavaa, ilannguppaa suliffeqarfitsinni sooruna nerrivik tamarmik eqqaaveqartut plastikpuusikasinnik poorlugit. Taakkua ikilisarpaat ataasiinnanngortillugu, taava plastikkimik atuineq millisarlugu. Assigiinngitsorpassuarnik iliuuseqartoqartarpoq, kisianni tassa suli ingerlariaqqittariaqarpugut uniinnarnata. Akutaaneq ilissi saarullinniartarnissinni, aalisaatissinni imaluunniit aalisarnermut atortussinni tamakku eqqakkat qanoq siumut kukulatigisarpisigit? Takujuartarpagut soorlu aamma TV-kkut ugguuna takujupput soorlu puttaqutikkut, karseralakkut, Maniitsormiut taava karseralak. Qassutikkut assigiinngitsut taakkua uagut nammineq atortakkagut ilaa imatut sumiginnarneqartut aamma eqqarsarnalaartarput taavami katakkussi kia atussava, kia tigussava. Taava nutaamik peqqiinnassavisi uagut ilaa taamatut aamma tassami perorsagaannginnatta pigisagut iluamik paarilugit immaqaluunniit allat atugarigutsigit aamma soorunami paarilluassavagut. Kisianni tassa taakkua nassaartuartarpagut puttaqutit karseralaat tamakkua atortakkagut nammineq soorunami aamma nammineq uagut tiguinnartiarpagut atorlugillu. Pissutigalugu soqutigisimanngikkunikkit qinertaava. Tassami kataannarsimagunikkit immaqa assigiinngitsunik soqutigisimanaviannginnamik taava uagut atuinnartarpagut. Hans Jukkaammi illit Asimi ukiorpaalunni angalajuartuugavit una ajornartorsiut qangamita saqqumineruleriartorpa Asimi eqqaasarneq? Tassa meeraallutalu aamma siumortarpagut tamakku. Kisianni imatut annerusumik eqqarsaatigissagaanni taamatut. Kisianni taakkua uku Kiitik suliniutaat sioqqutilaarlugit, dokumentarimik isiginnaarnikuuvugut, plastikki pillugu. Plastikkip qanoq ulluinnarni sunniutai, meeqqanut sunniutai, assigiinngitsorpassuit mikroplastit eqqartorneqartut. Taakkua eqqarsalersitsinikuu assut, taamaalilluta aamma uagut angerlarsimaffitsinni soorlu iggavimmi atortut plastikkiusinnaasut tamaasa peerlugit qisunnik, imaattunik qanormaa taasarpaat. Pisuitsunik qisunnik taarsersornikuuagut. Ingammik agguiffiit, plastikkit, amiilaarnartorujussuarmik kinguneqarsinnaapput taava allisitsiummik kigartornera, saviup attuunnera isigiussiuk, plastikkerujussuaq tassooq, taava nerisassanik akuniullugu. Tamakkuulluni eqqarsaatigiinnarlugit taava aamma nammineq aallartissinnaavusi taamatut iggavimmi atortusi plastikkiusinnaasut tamaasa. Eqqaavimmut igillugit, eqqaavimmut. Ima tunniukkussiuk aamma ingerlaqqissaammat allanut. Eqqaavimmut igillugit aamma naammaqaaq. Tassa maani isersimaqatigaarput aliikkusersuisartoq. Nipilersortartorlu ilissi maneqarluartoq Hans Jukku Noasen. Aappaluttoq taama qulequtaqarpoq CD Hans Jukkup qanittumi saqqummersitaa. Taanna CD-mut qulequtsiussat Aappaluttoq qanoruna oqaluttuassarpalik? Tassa taalla pinngorpoq, nalunngilaa inuit amerlanerit uani ilisarisimannittut, aatsitassarsiorfiit angisuut nuannarinngikkikka. Pissutigalugu aamma taakkuummata silarsuatsinni mingutserinerpaanut ilaasut. Taava una Aappaluttoq pinngorpoq, Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubinisiorfik pilermat. Aamma akerliuffiginikuuara inuttut. Pissutigalugu ila inuit ataasiakkaat, ilaqutariit ataasiakkaat nammineerlutik piiaasinnaanerminnik akuersissummik pigunik small scale-mik taasagaannik aallartitsisinnaapput ukiorparujorujussuarnillu ingerlasinnaallutik kinguaariit tulleriiaarlutik, tuniniaasinnaallutik erlinnartunik ujaqqanik. Kisianni taamaattoqanngilaq, angisoorujussuanngorlugu suliarineqarpoq. Ukiulli ikittuinnaat ingerlanerini takorloorsinnaassavarput, atorunnaarumaartoq, taava nunarujussuaq putullugu. Tassa illit nipilersortartut taalliortutullu suleriaatsinni isummat takkuttut taakkua arlaatigut taava sunniuttarsimagunarput arlaannik isumaga sakkortutigippat, taallanngorlugu allanut apuuttariaqarpoq. Tassami inoqarpoq politikkikkut sulianinnik, aamma inoqarpoq aliikkusersuinermut sulianinnik, taalliortunut erinniortunillu. Taakkua taalliortut pisussaaffigaarput, immersueqataassalluni inuiaqatigiinni isornartunilluunniit aamma, tikkuartuilaarsinnaalluta assigiinngitsunik equngasorisatsinnik arlaannilluunniit oqariartuuteqarsinnaalluta sunniisinnaanera aamma taakku annertuumik taalla erinnallugu. Taamaattumik qanoq meeraallungali malinnaaffigiuarlugit aatsitassiarsiorfiit taamatut isaasalerlugu oqarluaannarluni tillinniarfiunikuunerput qatsunnikuugaraakku ila taalliulertarpunga tamakkununnga tunngasut massakkut. GT illimmi nipilersortartut taalligamikkut oqariartuutigisaat qanoq illit maluginiartigisarpigit soorlu Hans Jukkup oqaluttuaraami Jiisusi suna atorsimallunga aappaluttup pilernerani? Tassa assut uannut aamma pingaaruteqarami taamatut ullumikkut nipilersortut tusaamasakujut uagut misigisarput orinnanniutigiinnarlugu tassa soorlu illiunngitsoq. Tassa ukua millionilikkaanik tunisiniaasartut. Tamakkua soqutigivallaanngilakka. Kisianni soorlu taalliaat sumullu tunnganersoq, qanutullu uannut misigissuseqalertarnersoq, taanna uannut assut pingaaruteqarami nipilersuummut. Akutaaneq, aamma illit nipilersornermi soqutigisallit ilaginnguatsiarmatsit tamakkua taallat imarisaat oqariartuutaat qanoq illit maluginiartigisarpigit? Immaqa uannut annertunerulaarpoq maluginiartarneri. Soorlu taallamik tusaruma nipilersuummi nuannersumik tusaruma soorlu taasillaa ilikkarniartuaannarpara. Amerlanerusumik kalaallit atugaat. Taava tassuuna aamma paasisarpara soorlu qanoq eqqarsarneri, qanoq annitassaqarneri soorlu. Nipilersuut taanna tusarnaartuarlugu aamma soorlu eqqarsalersitsinerpoq, nå ja, immaqami aamma uanga suleqataaguma. Immaqami soorlu Hans Jukkup taalliaanut ilaallunga ila soorlu eqqakka eqqaassuutigit taamatut sanasimappat taava uanga aamma ilaasutut imaattoq tassami ikiuutaarusuttutut ingerlalersinnaasarpunga. Taallat taakku nipilersuutit aqqutigalugit. Tassa CD-ginnaanngitsukkut, iTunesiinnaanngitsukkut, tamakku oqariartuutit siammartertarput. Sineriammut nipilersoriaqattaarnikkut. Hans Jukku, illit sineriammi suut nipilersoriakulaffiginerusarpigit? Tassa illoqarfiit anginerit, Ilulissat, Qaqortoq, Aasiaat, tamakkukujuit tikinnerusarpagut. Kisianni massakkut soorunalimi ukioq manna suna tamarmi allaavoq, corona pissutigalugu angalasinnaanerit, nipilersortartunut ataatsimoortitsisinnaanerit oqaluttuaannanngorallarnikuupput, neriuppungali kisianni qanittukkut ammaqqikkumaarluta tamakkununnga. Tassa ukialernerani appisimaarfigisakkassi ilagaat Nipia Rock Festival. Taamaappoq tassa unniami Aasiammiut Hans Jukkup saqqummersitaa nuannarigaat. Nipilersortartoq Hans Jukku Noasen nuuteeqqamik 16-inik tusarnaagassianik imalimmik saqqummersitseqqammerpoq. Aasiannilu sapaatip akunnerata siuliani pilersuisumi aamma Pisiffimmi pisiassanngorsimavoq. Saqqummerneraninngaanniit pisisartut pisiarillattaarpaat. Immaqa skiltitaa saqqumminerusinnaagaluarpoq. Malunnarpoq pisisartut soqutiginnittut. Saqqummernerani ullut marluk pingasut qaangiummata CD-nunngorput. Taava piniaqqartussaassaagut. Pisiffimmilu nuuteeraq appillattaarneqarpoq pisiniat tusaasinnaaniassammassuk. Appisimaarnerani apersillattaarpoq kikkunuku. Taamaalluni CD ingerlasorujussuuvoq. Illit nammineerlutit qanoq iliorsinnaaviuk? Nuannerpoq, ajunngilaq. Aasianni naapitat ilagivaat nipilersortartoq tusaamaneqarluartoq Kaali Olsen, Hans Jukkullu saqqummersitaani suleqataasimavoq. Erinnani 16-iusuni erinnat pingasut taallioqataaffigaakka erinnioqataaffigalugillu. Taamaammat saqqummernialermat qilanaartorujussuunikuuvunga aamma uanga, qilanaaqataasorujussuuvunga. Ilisarisimasariinnertillu pissutigalugu imminnut pulaaqattaartarsimallutik pisarsimapput. Taamaammat malinnaaffiginikuuakka erinnat ineriartornerat tusaallattaasarlugit, killiffiit tusaallattaasarlugit. Taamaammat pissanganartorujussuunikuuvoq malinnaaffigalugu qanorlu aamma tiguneqarnissaa, qanoq tusarnaartartunik qanoq igineqarnissaa aamma pissangagisorujussuunikuuara, pissangagisorujussuullugulu suli. Aasianni Pisiffimmi nuuteeraq ullut marluk ingerlaneranni nungussimavoq. Kaali Olsen qanoq misigisimanersoq aperivara. Hans Juku sinnerlugu immaqa tulluusimaarpunga tassa, ukiuni makkunani saqqummersitsiniarneq ajornakusoortarami ikittunnguanillu naqiserisoqartarluni tunisassat eqqarsaatigalugit. Kisianni tassa nalunarnikuusoq nalunngilara qanoq amerlatigisinnaaq naqitsissanersoq. Immaqa ikinaalaarsimavai. Naggataatigut Kaali Olsen Hans Jukumut ima oqarusuppoq. Kammalaat pilluarit, qisuariaatit tusakkakka uanga tamarmik oqarput torrallaasimasut. Hans Juku, kammalaat pilluarit. Taamatut angussiffigineqarnerit qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassa soorunami tuppallernartorujussuuvoq aamma tussunnguunga. Taanna qianianngilanga. Immannguaq naak. Taama ajunngilaq. Tassa nipilersoqatigiinni assigiinngitsunik peqataasareerlutit illit nammineq atit atorlugu saqqummersitserusuummernerit qanga aallartippa? Immaqa ukiut tallimat matuma siorna isuma taanna pilerpoq. Kisianni nangaasarlungalu qanoq iliussaq taava nuutikkullu aamma immiussingajaavikkaluarpugut taava corona pissutigalugu aamma qatanngiinnartillugu taava. Nå, taamaariarmat tassani coronamik matoqqatitsinerup nalaani piffissaqarlualerami aallutilerakkit inaarlugillu. Taamaalilluni piareertivillugit saqqummersussanngorlugit suliaripallappakka piffissap taassuma iluani. Tassa pulaartoqallattaavutit taamaakkaluartoq coronap nalaani. Tassa. Qarlertartut. Allatigullu nipilersortut. Pulaartulersornerit qanoq ingerlava? Una mattussineq qaangiutereersoq unalimi taakkua pulaartut amerlanerupput. Kisianni misilipparput aamma internettikkut nassiullugu taava immersorteriarlugu utertillugu. Taamatut aamma suleriaaseqartoqarsinnaammat ukiuni makkunani. Iluartorujussuuvoq. Tassa eqqarsaatit ilunni qaffakaatileraangassi qanoq ilinikkut taalliorusuummertarpit imaluunniit erinniorusummertarpit? Apeqqut pitsaasorujussuuvoq kisianni ukiuni kingullerni imaanneruvoq uku erinnat nutaaviit uani pilersut CD-miittut decembarimi immaqa erinnat tallimat inerpakka. Taavalu demoleerilaarsinnarlugit immiullugu aallartillugit. Naluara suna peqqutaagaangat taamarsuaq qamani ikualisoqartartoq. Naluara taarsiorneq imaluunniit inuunerup ingerlanerani artorsalaarneq. Tamakkuusimasinnaasarput aamma tamakkuninnga ikualititsisartut. Toqqaannartumik oqaatigisinnaanngilara qanoq takkuttarnersoq erinnat, qanoq. Naluara suna. Qanormi nutaarsiassanik malinnaanikkut aamma isummanik arlaatigut sunnerneqariasaarsinnaasarpit soorlu taallannguussinnaasunik? Immaqa nutaarsiassatigut kisianni filmit ilaatigut isumassarsiorfigisarpakka, filmini oqaatsit nipilersukkat, ingammik nipilersukkat filmit pissanganarsaarutaat assigiinngitsut tusaasartorujussuugakkit allaat filmertavianinngaanniit malinnaaffiginerusarlugit taakku nipilersorneqarnerat. Taakkunanngaanniit assut tiguartittarpunga aamma soorlu piumassutsimik tunisaraangat aamma illit imaaliulaarniarit, imaaliulaarniarit. Taanna misigajuttarpara soorlu filmimi pissanganartumik nuannersumik isiginnaarami. Qanormi illit suleriuseqartarpit soorlu ilai qarlortarneqarput, ilai saxofon, ilai trompet, imaluunniit nipilersuutit allat. Sunik imaqarnissaa qanoq illit aaqqissortarpit? Tassa ukiut ingerlanerini erinnat erinat ineraangakkit immiuttarpakka soorlu guitariliinnarlugit. Taava misilillugit pinnguarillattaarlugit ilaatigut erinnat uani saqqummersumik ilaasut immaqa marluk pingasoriarlugit immiuteqqinnikuuakka iluarnerpaaffissaa anguniarlugu. Taava erinilluaraangama soorlu ulloq ataaseq ingerlanerannaani erinaq naammasserusuttaarpara. tusarnissaa qilanaarisagaarakku qanoq nipeqarnissaa naammassinerani. Taamaaligaanni suleruluttarpunga assut. Immaqa illoqatigalunga ilaanni avaanngunalaartarsimassuunga tassani nuliara nersugassaasorujussuuvoq. Siutaa amigaattarunarpoq ilaannikkut. Yes, pissanganaq aamma tassa Hans Jukku appisimaartussaagavit piareersariartuinnarsinnaavutit. Ilaana. Akutaaneq, ilissi ilaqutariit erinarsorneq nipilersornerlu aamma ilussinni ilaalluinnarmata aamma siuaasut nunaqarfiat Kangaamiut aamma tassani tamakku oqartarnerat nipilersoqataannguatsiarpoq. Kisianni aammaana tassa nunatsinni nipilersortartut tusaamaneqarluartut ilaat Nanook appisimaarmata aamma angajullu appeqataatsiarnikuususi, qanoruna taanna oqaluttuassartalik? Imaakkami Frederikkut nalunngisarilernikuugatsigit taavalu uanga Nanookki nipilersoriaasiat taalliortarnerallu nuannareqalugit. Taavalu amerlanerpaartaat ilaat nipilersoqatigisinnaallugit immaqaluunniit erinarsoqataasinnaallugit. Taava ukiut marluk qaangiupput maani Nuummi Pan Ameratta taamanikkut naggataarnersiornitsinni nipilersortussatut toqqaramikkit Nanookkikkut. Taava Frederik uagutsinnut aperisoq. Nipilersoqatigiit appeqataarusunnersugut. Taava angutimmaarli ineqatigiittarattalu immitsinnut qiaqaa. Ai, ila uagutsinnut taanna tassami atortuunnginnatsigu scenemut qaqilluta allat isigisut. Taava kisianni oqarpugut sooqaa tassa ajunngilaq misilinniartigu. Ajortoqassagunaq ajortoqaruma kukkussagutta soqutaanngilaq. Taava tassa aperipput suut atorusunnerugut, uagut attoqqarparput ingerlaliinnaleqaagut aamma guitarikkut atorluarsinnaariarakku taallaalu nalunagit. Taava tassani aperiarmata soorunami akuersaarpugut. Taavalu naggataarnersioratta appeqatigalugit scenemut qaqilluta taamatut inunnut aamma unammillernarpoq. Taamatut ila inuit isigisut taamatut uanga guitarerlunga allat ilagalugit. Soorlu paanimiikkaangama soqutaani ajorpoq qanorluunniit amerlatigaluarpoq pissutigalugu nalunnginnakku uanga pisinnaasakka qanoq innersut. Taava allanngorujussuarlugu taama pilluni. Nuannersorujussuuvoq kisianni misigisaq taanna. Qujanarlu unnummut aamma pulaartunut ilaasinnaagavit Akutaana Kreutzmann. Taavalu aamma Plastic Not So Fantasticiminngaanniit Gitte Titussen. Taavalu appiliivissoq Hans Jukku aamma illit qujanaq pulaaqataasinnaagavit. Yes, tassa Hans Jukkup appilerpaa pinngortitaavoq Uumassusilik, unnussiorluarisilu. Qangaliuna tavarsimagiga. Inuuneq massakkumi tallaaneq atukkallarmat. Angakkup ilimmareerluni uikkami oqaasiaqamani tusaqqortariga. Najugarput manna asaasarput toqqavimmigut amitsunnguamik. Ataqqatarpoq mianerisigut. Erligissavarput manna najugarput qaqugorsuarmut eriagalugu pigissagutsigu. Puiunngisaannagassaraarput aamma uumasut tamarmik aamma maani uumasuummata. Uumassusillit suut tamarmik najugaqarfigaat silaannaralugu sequtsernagu paariniartigu. Nunannguami maani najukkatsinni siulitta uatsinnut atoqqusaanni inuuneqartugut. Sermaassisutut pissusaat akuerinagit piumaffigitigit. Qangarsuarli najugaqarput allamiunut sequtsertinnagu. Pinngortitaavoq uumassusili. Pinngortitaavoq uumassusili. Pinngortitaavoq uumassusili.